Assalamu alaikum. Est-ce que kuna ba Madagascar la football comme kuna? Foot na tena mangili maita tanana nuntsala, ntena tsimanzala. Zema puvuli ntena yu. Foot ni pangambota tsisi pangambota. Fa ni pangala fana na Madagascar na feno malo. Ana rojo buka mangambota lala. Itaku ole manjeni ntoka lala nga omni poma vavyo fa utonga webuka izi rubatan ponyu Jos vuita na ru bada misrafa tekna na ilinga na ru tekna lua Nambela voka jab fa mati la jab nu jab ronga na tang nu jabe jone rovo ngano isor gandek mbela na ngano na ro ana roze baka ito magaga za fanza kana Madagascar baka ana ro itana ro mangano sasa mga mi bravo ma itana ro mangano zam person zatsama itara tonaro Fotni ratonaru sisra meteresa ita kotonaru check téléphérique inumwa asani check nandena to route en ville bejabi kara route nationale nangambota lalinga autoroute ni Andra Juela na no futukiza nulum kayeno jabi na vitono no president sisijiri 8 km lalinga 6 protection 6 nin de aller retourne aller des voies aller retourne por pleno. O exemplo que o presidente da Juela Tiano alane Fale tweet e tudo asonoze ma fainize foto no makaduktu zehe so not be me no azazala ala no active like no zavur like no saendo ampudana dir no anoti alane tizeze ngar na mboto no dunia anoti ene analo diabo tiene for 20 atonaro ivulanga nenaru anaro tsite Madagascar for tia angalta fun Madagascar izumanaro mombota lalinga boka tarna rivo national ifu jusqu'à digoi inze fu lalinga ina rombari zabwetsima lalinga tantia bwetsafra da noniz Izi kuot lalinga zetani nistanana suka fatala lava tsufinaro ana ropito da tonda timanzara biu atotika bokaia bokambanza kote fatsis lalinga frot kambanza kot kuluara Chabzeta mis chan, kotin mis lalinga, kotin mis motu. Reki. Mujut kotika. Antrambanza, ambilube. Lalinga chabinga kwen jab kotin mis lalinga, mis motu. Yidikotika ambilube. Asirama. Lalinga sirama. Mbela lalinga fafaza lalinga mande silama est-ce que tu t'as masuna ru fati santere na ruwani falera ulumvulnga ala na ru ulu abim sosote na ru mangamina ru bravo abimo si tandora timanda jabi fa ro miyar ka timaita na ru lalinga silama vita mbela fafaza Mystère en avion, la ligne c'est la main. T'as fait jet privé. Avec ma din
vitanaro mbela fa vaza afa dala vaza na nganzuto azoman misjid vaza na nganzuto fa no mtondo joyu anero stele no vulanyo fotni zeme tatana na nulu tanana tsimanzare fa mbuando manyira tena zema pvulinga zeyu ambilibe jabangan kwen jabing antinyana ndrefa valta koti pacis lalinga dzifotka koti lalabe tani jabi mijutsu antra ambilibe nivrano zetani mistabana koti mislalabe mismoto ani vran jaban kwen jabin koti lalabe ziske manden tanga vu jabi manden bel jabi manden ndefa basakwo jabi in koti lalabe jabi si itanaru fanurek mi vulega Madagascar manzusu ndek pisulel kana manaru abiu ani vrano ziska ani vrano tsagobe marvato ikot lalinga jabi angat jab lalinga mijutsu sarengna tanandentelo ankitska daren mavangu magaga jutsu dego tanana jabin kotin lalinga mislalinga non deti mislalinga non dengileti misla zetan mbano mislalinga manzusu nita kuna mbwari naru a Jofra lalinga Jofra na mbwari inu watu na mbwari lalinga Jofra lera ulumvuna mpaka hala naru lalinga Jofra na mbwari inu watu na mbwari lalinga Jofra lalinga na makechita naru namakia mandeska tombatu mandeska babaumbi mandeska pasndava si tanaro lalinga in lalinga Jofra na mbwana ro fot misantere na ro lera vula inu lemre melku rambala na ro ramari zem tad fuvoar zem tatana na nemba tsara ana lo ko fanzakana manano ko tfatano interdit amtoli nam tsikatana na jab tsikada building tsisi tanis building am tsikaju aya tanarivu omande building midjoko tie Ulmbala mandam tang buska. Ulmbala mandam tang kaska. Ulmbala mandam tang bobo. Ulmbala mandam tang kami. Aí fatika fafiri tom naza utika folo vantenga. Folo vantenga tika bwa folo vantenga mbava. Fati folo vantenga mzatanana tanana mbwane. Fanzagana no joko mangano. Kota tono interdit tang toli, interdit tang vodka tang buska. Fandakana mangano, mangambota tang mtanuwing, uluabi mangefala tetin tani. Mangefa tang ndo ziska lo tamcha wefa lo matro zankalo mangefa izi. Zing na to wefu voarna. Analo angalta vulamena, angalta bois de rose, angalta safira, angalta pasmainti, angalta arenga kibuntani Madagascar, tortilla, kumba, hey naru.
volamena va digvi enaro angat avion 77 37 dim dek bada ku hangala ta enaro anaro flagnulu malailu zeni rakot na tena atone naro ne bravo komanzan ratonaro anaro mangaratsi manzan anaro milaminga bravo dego ayela la binambwana naro digo zatsi bayita baka lalinga losnundu jabi inkotimis lalinga banjabio izo boka la doldon na baka losnundu ti kote misaka mispon yum saka dek ramena direct 6 mande vovun diaba ye lale mande vovun diabi bede sakalaba bede kore aye lale 6 fa me voulez ndek manzusu Madagascar voulez ro manzusu anvava zatsima yitana tona ro tarekyo siyito fa lera na ro sasa henereni asasa henei marare na ro zeni skut na sasa na ro fa zefa meduko na anoit saka boka cap dego ande baumbi na sambanga da penta tisi lakana kakazu tsakanu manderi nsaka boka mporetu lakana kakazu tsakanu boketu mande cap dego ulu dubu sisuma sambu tipangara ka ulu gofa veruaz la plage sis la plage ma vokara cara tsara badio am la plage sis pangara mas la plage maluto ulu mati naftu mobili mtonda fati nulu sis loptali nando ptali karkarenga ulu marari sis fanga kana tsimanga pulo handicapé tsimanga viave ma veste tsimanga matwelai tsimanga pulo matebaby tsimanga pulo misiantra ou tsimanga pulo adala tsimanga fa bus piantra Madagascar me zarzary zany kando ndeka penalndo mande ndafi vidin lavani mat vidin jurofu mat vidin langilangi mat vidin café mat Madagascar manzusuru la police nous be manzete ton mitomuan zan kanusibi la police for dauphin a tous les ara zinga tsimwan la police zinga for dauphin vulang nulu Fatsuma zeri sofere zinga for dauphin zi pam tsangana na rufanza kana mangani for dauphin anos beoze mis la police na towe scorpion anos beo scorpion zinga na la police ufanza kana scorpion miza alizimba ukanos beado scorpion zinga no beo angara ndo yo mena rosare karek zamana zamvulinga roit fazau a France zatsima vuzumvulinga ro nazovi scorpion zingi mizali ulo saburengi na ro ngana na rek bala zinga na nur nazgo scorpion gendarme zela ulo mizali vawoka hoze ngazunulu yuzengi kotsi mandatska vola mnantra tasno na compilei
Anao il faut no mandato fa no meden la ulu scorpion yuzen. Ano subion. Mbatsangana na roda ulu scorpion zen. La langa yuti nulu beti nulu el la langa nulu diabi. Ana ro tetan manduso. Tetan manduso an vava. Ma tu mãe Zé por cazali. Ana ro kotini gadenga ro nek ma pigaja ulu. Ana ro kotini gadenga mzu. Ana ro fanza kana pangal tabiu. Ninulu mari ato timari. Ninulu timari ato mari. Tribunal corrompi. La police gendarme pangalta. Zeni misivola. Nama munulu simgada. Mi va diga to contraire. Are que na munu a boca vai que na munu gaden. Faz a cana na madre. Esquiva fuvoar na zinho. Bebe mina madingi. Zema geta eta lalinga ne vita. Faz lá na internacional e vão embora lá tudo a mais e vão embora não e lá não. Angat diabo te sambari. Como vai ser uma vida antena? Mba fana embora em favazamba vida antena. Te será vida. E lá nem biboga de goma iti iskata narivo. Ambondo mamma ndé majenga. Se sei que lá lima. Angat jabantana na petranul jabi din silana. Fatsi hulu roin. Lama dengi anga saha na ru. Saha ma fanta kana ti mangano. Fanta kana ti slati vitani. Fino da vita na ru. Poba vav na itrang tampon nosso. Kotimpona itineni talata na rofatari. Nanduba duba kachagu zal kambilu be jab. Ambad jab le damana finda jab na hitu. Si hita na ru. Si sa tafanda kanareki na ngampi. Numuali zama ita simu. Foti premier ministre na vitari. Izi milahita milamfifi ainda premier ministre do mangambara ula biongan rabio in assim. Ano sim tsiala. Tueta to no vulanga nano. Ano sun ba vamba wok ambilube. Ano kotim tota itane yo ene nozi na manganza la si mi fotsire infantakana fa lera mis fantakana averi ha mi lumwea beno natsa bokeke do milaita yo fota le do sare ngatinsari for the premier minister na vitari ni fifa ile premier minister taino for the premier minister guna timi la vita papa veni asara anoni 50 milaita anoni ngatinsari merkan premier minister in Zengra tiene rozen publica Facebook da itanu da atali zin tina boaraz na nosimo. Milaita, naxima invitation milumweri. Efa nós anatan na bilube. Zetit zanatan na bilube. Zetima na bilberi mamundo chambra. Ne dego. Ha no mi nehene mitandatska surumba vamboka mtanana no. Mi tipa ka ulam lalinga jabi mga numurengi miade ngatin sali fuvurieno. Sis lalanga mazanaro. Anaro ni adia jabi kot anaro kot ntaye president anaro kot na bdini prison nan. Nangefa lamandi. Amadagascar tisra, tisulu, zenu não pode pouvoir, zana não pode pouvoir, e ele me tornou me lagita. Mas ali o beco como será?
Ah, ba mama ku procureur. Hein? Reni mi la ki vovo kara paye tindrami men menasul tsanga procureur men menasul tsanga colonel zelu zanga colonel ireni kam koti fiez na ro fanda kana ngare ke vul hazazal ka colonel in koti sabon din prison foti vavanan na zazal ka colonel in toru zay koti sabon din prison. Ana rom saba papier nulu saba papier ko malaka papier blaiz mande ne karamana ro futi amperi karaman vau ka tiampi ana ro la police karaman jele no scorpion zena no subiri mizali vau mizali ze vau ko no subiri no scorpion tim zali merga meta sora nang fam teki hulu scorpion na tondo ngara la ulu scorpion zena no subiri na vodan gute no ze fa vae na 10.000 fa mbala len scorpion Josefu anaro mi puera manzus haye la nga vita na ro digo oya anaro kotsimae Autane na ro za zama ngambara la ngambwara na ro ambwara la le sira mai ambili be sira mai ngambwara ro poro ri iduto na avion mi sari chana ro nga fa bazana nganzori ambwara la le yin fatsi uru jabam na avion mi la iduto tanarivu manino. C'est que tu dis le Tanarivu. C'est le type de Tanarivu. Il n'y a pas besoin de Tanarivu. Amenez un ma vie nous est. C'est côté, c'est ma vie nous tenga. C'est mis fanang na mindanga rien mbela nous le béné. C'est mbela nous le béné. Miss. Ali na mbela ndanga harem net la ne osgo dunia yifuravu. Fa anaro Tanarivu fanzaka na timanjara be mamureze he. Mangambota kal dante mande Tanarivu, mangala copie mande Tanarivu, mangala passeport mande Tanarivu, mangala visa mande Tanarivu, radiab Tanarivu. Efre tanana mazegas tanana. Ambil pech tanana, ambada tanana, nusbes tanana, sababas tanana, talacha tanana, ndapa tanana, vemats tanana, anivulans tanana, degots tanana. Radiab Tanarivu, anaro hino. Hino naro. Anaro zuvi. Ni problema mzude ze kote ko tenga problema nzeri. Rafa tsimanzari tanai zero na pouvoir kote mandrom fom na rori. Ne fala tona no fati sra manzari. Fot mas V8 rekeli. Mas 44W mangano andra zuela o mamara vatubaga mangampizei fulani o manga eva tsiraton izbuga ve maru joyi lelu tsilelu mjave kemdo an fasuma yitio sisulum sangana nareki aye jakaya musakim volo talo en pontira kila ndra juila en lambon andra juila japo pontira 42 ou 43 les autres en pontira ndra juila faut nazum vepan mesdames vous avez maroizo il me vepan pour il la vanne vemar si tan fiken e faz impetra vemaro eneno ne jakene timdir vemaro Fanom zantiri, no fanos zantiri do woko. Amakara manem vul no wedina boarazi no. Hein? Lera ta place non vul. Vemar matin zan. Tandanga pasmaito ajo. He no tsara digan pasmaito. Na ulsima era mbala ma digan du tsimete tom tanana. Sa dala fata kana jab do tsidanga zuzu to fatamban tanto rangu depuis. Tinangano ratirka faendo problema zu tinangara valumano tinangano yeri tinangaza falbera yambola ambu andira juela tifu
Anaro ve maro mba mitsangana o komble miskotkotun jere nga tilluanaro. Fanaro problème nzu taran kanaro. Vadnaro ma vesaru batinzu. Zan kanaro ma din gru batinzu. Mandu bgatana na tika ozu tika ve maro. Ravanga na rora tondo yu. Atondo mtan pitando wairo kotengano. Anaro mangifu karachi sulo. Kofa tsang tini vuli ngaro mitsangana na ro fokunulu. Ko gadendo na ro jab samba va be maram talam direct in prison do. Kanero ko nangi zatine itane mari ziva tsuma sakim ul jabangan karazefu. Ino mazovi. Ino mezlai pa ngosoi na nulu. Tanana ine tanana luvatike. Ni tsika Madagascar yu. Facini andra juela de mamra vatomaga de grupo piton da assistant. Yu ni tsika. Ma tata za tifta banetanda zane chufa chuerum tonda yu tiene. Tiene ro faru chimanga karavulagne. Zaba president Afrique tauri. Vawuka jab chimila galdeko. Galdeko nan vawuka. Amboal nangilati vawu era vurab ana rukuna ngano ze jab ni rehere man bravo ana no mande ndaf sanando mande na Afrique na France États-Unis na Amérique Dubai sitana rota na munjabu urjafa miez kama vuota hatsikandek miezka ndemti Lera vulang mudo ro romer ko dum vulnga sambono tifi wara manam tour tisi jerabti kon long tikila ul bulwa misjeri tikila ul nandele kod fu maera juma tena ro de kod fu ma paera ul servo mandini zetitsi ma etaratas na pesane luane yeze do andaf mar ma tratas girengo Madagascar o tratas bazar nandel ko man nga bak 90 ta vela o nek matio nambilu be fuchita nambanda chitan mbeleze tsimaera tsibanga jena umbu vulangu zena va France tsimaera France za fiera za na beti e va tsimaera ul maera jap no esa Sandet ma impliqué égalité. Ande jobeku. Zazo konde tan pitako eku. Tana tika mahata. Tana tika midzama. Ano? Zemande tida zemeta kaska. Haza. Maita satina. Haza. Sado kaska bokambidu bena da França ti. Casca na ron bilberi a fandafa ti casca na rori ati então voando dele que sa 50 maladiti kanyin yiza data ati tisramis ati kala bela tika bokanyin ati la tika jab ati ni ndo ndek mandem tikani fani tika mandem ndoti Hi. Ra jabem tika jabiani ati. Fa rati nek sita noai. Non voulons manjo sur Madagascar. Anaro kamte anaro vawoka mitsanga iru asana roho yandra juela yu. Indeki miala demnani yanga na roro yu miala fa iro yu kombela na roro yoku tika tisanda tika yanga na fa matin zali po tika taranka tika president Mavad zera vlantista terka na tarek anambota motu iza ampul ne menene ro anambala metatanana minga mjila lampu Mana meta tanana tislala a França tanana tislala nanga tala bekara kor mislala bako misimoto
Agnaty ala maregniny misy tanàna bako misy motro mbela misy ambulance koa agnaty ala agny miaraka mikaiky seconde minute ambulance fa avy amitsika ao olo marary paka lanjegna baka filo kilometre pa amitsasaka lalagna olo maty fôty tanàna tsisy lalagna tomobilitsika iny ni charety tany kôtra atao lalagna tsy atao lalagna endo lalagna nyifo ivode gosika Tanarivo nyifo lalagna kofa miala zy fa lalampotka aianao meta tanàna karaha zegny zavambolobozo be tany mampidi bola loko mibokaboka agny lalagna tsisy Antsalaka mbela lalagna fa vazazy mbela loadoaka lalagna Antsalaka vazaha teo erera mare tsika nandroaka vazaha olo aby nandroaka vazaha io nagnano ro tamitsika fa atsika le tsekatsika navy tafara atsika tia fovoarina fa le olo namatsika mitondra atsika tsy mila fovoarina fa mila magnambanimbany atsika fo zay mila fanjakana mazakatena fanjakana mazakatena zay isak'olo mizere tanànanany oui zay pour solution asika commandena bory zany aby io a problème atsika sambatsika tsy mifankatia fanjakana Madagasikara fanjakana andeha agnambo vahoaka fa tsy fanjakana agnambo vahoaka fa fanjakana andeha hamono vahoaka la police tsy magnano asany gendarme tsy magnano asany tsisy olo magnano asany ana meta la police amin'ny lalagna tsy la police za papier fa la police za vola amposon'olo tsy mba mitsangana aby anareo mpamorika ataovanareo ody volanareo igny zay mangala volanareo igny maty anareo sofera aby io ataovanareo ody volanareo zay boka raha etsika Madagasikara mamoriky anareo sofera jiaby io fa ataovanareo pare vola ody zay mangala vola igny maty miaraka amin'ny vadiny tarankanany miaraka amin'ny zanakanany maty zegny ataovanareo io atsika tsy mahay fanjosoagna boka fa mamoriky raha etsika mamory nareo ataovanareo pare volanareo jiaby ataovanareo ody zay olo mitany amenareo vola igny fanjakana fo ataonareo zo police ndraiky gendarme izy hoaniny zana ndraiky vadiny maty ro fanjakana tsy te fanjosoagna mandafo tany agnila mandafo tany agnila mandafo tany agnila mandafo tany agnila raha jiaby Madagasikara lana lafindreo fandroa karazagna aby ty ireo mivolagna mandroa pisolelaka aby mandroa za meta la mozikiny Jocelyne zay nanefa olo aminaka mifankatiava zegny atsika anao me mifankatia nandefa la mozika zay izo mifankatiava saba mifankatiava diana mifankatiava tsy ny soro sera tsy mandany fa avao mila fankatia aminao zo anao koa magnara tsara anao tianay fa tsy anao andeha apamasikiny zay tsy haiko raha tsy amonendro anao ndraiky vadinao koa ty voniny vahoaka digo koa ty mamono anao io olo jiaby normal atsika pauvre iny Jocelyne reny tsy zanatany reny olo boka hany folo boka any avy amitsika mandeha mitady amitsika ao mandeha magnambanimbany atsika magnadekideky atsika bako za tsy tian'olo anao tsy ala nefa matalitenao anao magnazy tsy jery zay moa tsy manao dala karahanao io olo mety akadikadalenao fa akadikadalenao io fa zay tsy mety akadikadalenao amy tanànanay anareo bory zany tsy hainao boka tany favianao boka agny aminay ao tsisy bory zay zanatanao tsisy Maximo agnaranay anao avy amy tanànanay io tsy magnara tsara itady fa anareo ndeha agnadekideky zay ngambanimbany zay amy tanindrazanay fa ambandrazanay jiaby dikidikavinareo tany masinay jiaby amitasanareo komankory anareo Tananarivo zay tsary mitarimy komankory aminareo Tananarivo agny
non san tarim benga tan narivo agny inta sa nareo komankory nareo va komankory nareo tana aminareo de lamboarazagna nareo komankory nareo tana aminareo agny zay navivanga komankory nareo fa zay mila komankory nareo io zay nareo kotikôty tsisy jery magnamia tragno reo io magnamia reo pouvoir mandeha mitarimy komankory amy tanitsika ry tanitsika fady komankory io atsika fady zo tsy haiko taninareo amenareo lala mandeha mitarimy komankory anareo karaha vely jery koa nareo kotikôty tsisy jery amty ireo mina komankory ndo ndesindreo amindreo agny nitsika ty aomby bengo ondrikondriky zay raha hoantsika zay raha tarimitsika na aombitsika vo tsy mitovy aombindro agny zava raiky aombitsika tsy mirina dikanzika tsika tsy olo araiky na kolerany taninareo na kolerany taninay zava tsy mirina atsika tsy olo araiky anareo midoko fo mitany désert anareo agny tsy makadala atsika koty miaraka atsika jiaby mifankatia mba ialatsika mitsikotsiko namagna magnasasa namagna mifankatiava atsika jiaby toliara fianarantsoa misaoty direct boka fianarantsoa direct mazenga mijotso amitsy nosy be ambanda dego sambava atsika jiaby koty miaraka ambilay ro bozany tsy manjary aby io tsy haiko tsy anaovana atsika koa ty mana séparation zay tsy miaraka aminareo zay mila fanjakana mazaka tegna zay mizereze tsika tsy mila président tsika mangala roi mitonda atsika ambilary ro amindro agny misy limite ambondro mamy limite koa zao anambondro mamy manonga agny ro mandeha ty atsika tsika mizaha zao gony mijaly zao fisahirana zao velogno ndraiky tanana maiky nareo tsisy raha manjary nareo ry mba mipody anajery atsika iagnanareo agny andira joela io ro mpitondatonda tsy manjary abo iagnanareo vahoaka ro io mba magnanaova jery araiky anareo jiaby mijaly anareo ao zay olo tsy savigna andafy magnatsipitsipi sahirina a Madagasikara fa tsisy olo mina telo sanandra olo mina ndraiky fo amare koa tsary natao atsika zegny tsika mina manandehany mina matsagna mina riva tsy olo jiaby mina kara zegny ao ino alo azo mifasairanana bory zany aby ty avy andeha mono atsika ny polo volanan'olo be tsika tandeha memenareo aby pouvoir nazo pisolelaka aby ty anjary niany aby namenareo pouvoir jaune nazo atsika taranika atsika l'école ny badoandreo l'école tsisy université tsisy l'hôpital tsisy raha misy anao mitady tobily matsara jiaby amindreo Tananarivo agny miditro côté ty tsisy tobily manjara ty lalina atsika tsy amboarindreo atsika vonina mba mitsangana iroasanareo andra joela io tsisy raha koty nambiasanareo aminany iroasa imbota miala io aza ambiasanareo iroasanareo mitsangana anareo koty karaha zegny izy avako aby fa anareo koa tsagnary karaha volagninay anareo fo sahirina io fa anareo iroa amiza avantagendreo karaha zegny bonne journée tout le monde.